Cigan se obogatio. Već ima 2 konja. Koze vani, nemaju dolara za jebačinu, prave sprdačinu. Idemo vani. Ejde. Koze. Idite vani. Vidiš što su velikani. A vidiš što su sirotani. Vani. Ej! Dovedi konja. Kome treba? Šerifu. Po zadatku izvršavam naređenje usavršenja. Ajde, Bog. Čekaj. Konta. Ne opali po. Neće. Šta si ti Meksikanac? Idemo vani. Idemo vani. Ovdje zabranjam Meksikancima. Ustaj! Ti ja nisam poštuć. Ustaj! Vidi ga. Sjediš je za stola, strčaš i kuva. Idemo. Idemo vani. Meksikancima ide vani. Ti svuda!
Vani! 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 Meksikanci vani! Zabranjen ulaz! Vani! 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 Ovo, pola. Ne? Ovoga je baba već operušala. Operušava baba. Ne, šefica prva bira. Viš kak ti, a da li si siguran da je to ovdje? Tebe sam čekao. Ti se digni u pucaj. Odmah ga upucaj. How many cards? Izbaci bre. Na stranu. Jedan, 12, 1. 1. Ti si pitao. Ovo. Pa. Ja sam ipak dobro. An old cowboy went riding out Ja sam se vratio. on his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged sky, and up the cloud he drove. A šta je bilo, kaj niste mi čičalovili? Nismo. A kak to? Šerife, ovako ga konja smo vam kupili da bude Pa jebo ti pravi. konja. Him as they thundered to the sky, he saw the riders coming high. He heard that mournful cry, yippee-yi-yo, yippee-yi-yo. Maki se, Željko, maki se. Ma u pičku mater. Jebo vam kak matri, konji i sve. Nešto u pičku matri. Joj, šerica moja. Catch a bird, but he ain't caught him yet, 'cause they've got the right strangers in the sky. Mikčiću, ustaj! Fire as the riders hear they cry. Yippee-yi-yo, yippee-yi-yo. Ghost riders in the sky. Ghost riders in the sky. Ghost riders in
My friend, jebena je ova situacija. Otvoriš tvornicu u Hrvatskoj i moraš brisat na divlji zapad. To ti je tak, Doc Holliday. Svi prijatelji koji imaš okrenuti leđa i pokušaju ti zabiti nož u tvoja vlastita leđa. Vidiš, imam toliko noževa u leđima da imam samo mjesto za još jednu, mislim, možda čak ni strelica bila previše. Ali svijet je takav, vidiš, doznalo se da si tu. Tvoji prijatelji iz Osijeka su objavili tjeralice. White Hair je jedini koji je možda malo pozitivan prema tebi. Znači, zakon je na divljem zapadu pozitivan prema tebi, ovi banditi, ovi razbojnici. Lovica čuda radi moj Mikšić. $5,000 koliko je na potrebnici, motivacija je za ove bandite da te upucaju. Ja se bojim da te neću moći zaštititi.